Cataract operation ni jorao mokolni porda rakha hwnwi koksilsamung kasakha GB Sakamnokni phaisingo. Abo hai patimung patikha Teliamura Pura Porishadni 11 nong ward Joynagar amchaini tongnai Gautam Das ni logio. Laithangnai April talo yagra mokolni cataract operation khwlaina bagwi GB Sakamnogo phaimani bo. Phiyaba operation ni jorao doctor yagra mokolni cataract raya karwi mokolni porda rawi rikha. Aboni ulo Hapania Sakamnogo twlang thangkhe phatar hasteni khoroksa bwrwi mokolni doctor bai nairijagwi saimankha mokolni cataract operation ni jorao bini mokolni porda rawi rwkha hwnwi. Tabuk yagra mokolni retina operation khwlaiya hinkhe mungsa bo nuknani lama kwrwi. Abo hai kokrokno sawi manwi uanajak tabuk Gautam Das. Tabuk bo bini yagra mokol bai nugwi manya wngwi bo tongkha. আমার তো চোখের ছানি কাটার কথা, এই জায়গাতে আমার চোখের পর্দাটা কেটে দিয়েছে। কারা কাটলো? জিবির চক্ষু বিভাগের ডাক্তার ফণী সরকার এবং ওনার মেডিকেল টিম গত 20/4/2023-এ আমার চোখের ছানি কেটে দিয়েছে। আই স্পেশালিস্ট অস্মিতা সাহা রিপোর্টে এটা ধরা পড়ছে। এবং আমি আমার ডান চোখটা একবারে অন্ধকার, ডান চোখটারে আমার ড্যামেজ করে দিছে। ডান পোর্শন আমি একদম দেখি না। Abono twiwino GB Sakamnogo mokol bibago thangwi bono rang rwnani bagwi sanlaimung khwlaikha. Mungsa bo lama kwrwi hinkhe dorbar nogo thangnai hwnwi sakha bo. এখন আমি চাই চোখের বদলা চোখ। আমার চোখের এই ক্ষতিপূরণ। আমি আদালতের দ্বারস্থ। আমি এই ডাক্তার ফণী সরকার, জিবি ডাক্তার চক্ষু বিভাগের ডাক্তার ফণী সরকার এবং ফণী সরকারের মেডিকেল টিমকে আমি আদালতে হাজির করাইব। Salbrum brumno hasteni kwbangma thaini simi kaham sak naikolmungni bagwi kwbangma lukurokno hasteni jotoni slai kotor sakhamnok GB o phaiwi tongbaio. Aro phaio sak naikolmungni bagwi. Phiyaba a sakhamnogo sak naikolmung abo hai hinkhe boro thangnai tongkosong lukurok. Bureau Report, Kokkhorang.